Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! ATR telekanalında Ana tili, Vatan tili marafonı devam etmekte. Bilesiñiz, bu marafon endi er sene ötkerilmekte, bu sene de istisna olmadı. Biz sizler içün canlı yayında çalışamız, seyircilerimizge hatırlatamız, biznen bağlana bilesiñiz, öz teklif ve fikirleriñizni canlı yayında aydınlata bilesiñiz, nomeraları ekranlar tübünde kösterilgen. Şimdiki mevzumız kene de milliy matbuatımız aqqında söz yürsetecemiz. Milliy matbuat vastasınen asıl da nasıl qırımtatar tilini ögrenmek, inkişaf etmek mümkün. Şimdi ise Daa bir kere hatırlatam, ATR saytında interaktiv soravı da keçirilmekte. Bu sene soravımıznıñ mevzusı, Rusiye işğali şaraitinde qırımtatarlarnıñ ana tili aqları bozulamı? Eki cevap, e ve yoq. Şimdilik, rejissörlarımız aytqanına köre, sekiz yüzden ziyade insan rey berdi, 90 fayızı, tahminen 90 fayızı aqları bozulğanını bildire. Şimdi ise Musafirlikke kelgen jurnalistnen tanış etmege isteyim. Yanımızda şimdi Dilâver Saidahmetov. O, jurnalist, Qırımda çalışa edi, şimdi ise Kiyevde çalışa. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, ürmetli seyirciler. Sayğılı dostlar, şimdi ise subetimizni başlamazdan evel keliñ de bu matbuat aqqında nasıl tesiri olğanını, tesiri olğanı aqqında bir levha baqayıq. İnternet haberler vastaları, içtimaiy ağlar, televizion programmaları, bu kibi çeşit mecmua ve gazetalarnı artta qaldırdı. Milliy neşirlerni tek esli başlılar oquylar. Yaşlarnıñ ekseriyeti ise vaqıt masraf etmeyip, kerekli malümatnı zemaneviy vastalar yardımı ile alalar. Şimdi 21-nci asır, internet bar, episi yerde internette oquyman. Yaşlarda gazetalarğa meraq doğurmaq içün ana-babalar örnek köstermek kerek. Evde gazetalar alınsa, oqulsa, yaşlar da buna celp olıp, meraqları doğsa, olar da bu gazetalarnı oqurlar, menim fikrimce. Qırımtatar halqını ağır vaqıtlarda birleştirgen gazeta ve mecmualar esas ğaye kibi til ve medeniyetniñ saqlanuvını tanıy ediler. Ocalarnıñ fikirince, aynı til meselesi sebebinden gençler milliy gazetalarnen meraqlanmaylar. Eger yaşlarnı meraqlandırğan mevzular çoqça olsa, men bellesem, tilni añlamasa bile, iç olmadı bir-eki cümle, serlevasını ve ilâhre oqumağa çaresi olur bu yaşlarnıñ. Qırımtatar gazetalarınıñ muarrirleri öz tarafından çeşit yarış ve aktsiyalar keçirip, bütün şaraitlerni yaratmağa tırışalar. Atta yaşlarğa öz gazetasını çıqarmağa teklif eteler. Biz yaşlarğa böyle teklifte muracaat ettik ve bütün gençler teşkilâtına, aydıñız, mına Yañı dünyada bir ilâve çıqarayıq yaşlar içün. Demek, gençler öz tillerinen gençler içün añlağan ve olarğa yaqın olğan bir mevzularnı açsın dep. Faal gençler milliy matbuatqa öz issesini qoşmağa aşıqalar. Lenera Memetova qırımtatar gazetalarını ta mektepte oqup, tilni ögrene edi. Şimdi gazetada çalışa. Universitette ise aynı bu meselenen oğraşıp, sorav keçirgen edi. Gazetanı az yaşlar oquylar, afsus ki. Men özüm de Tavriya milliy universitetiniñ talebesi olam ve menim kursdaşlarım bile, yani zenaatları boyunca mütehassıslar, qırımtatar tili ve edebiyatı mütehassısları olıp da, afsus ki, gazetanı oqumaylar. Keçken asırnıñ başında yañı usullar tüşünilip, peyda olıp başladı. İnternet ise gazeta ve mecmualarnı artta qaldırdı. Mütehassıslarnıñ fikirince, şimdiki vaqıtta gazetalarnıñ oquvı tek insanlarnıñ adetlerinen bağlı. Bu, alışqınlıqtır. Mına böyle bir levhanı kördik. Sizge şimdi, Dilâver bey, sualim olacaq. Mına siz içün, siziñ yaşayışıñızda gazeta ve mecmualar nasıl rolni oynay ve ya da siziñ yaşayışıñızda da internet bu gazeta ve mecmualarnı ekinci planğa çıqardı? Aslında da doğrusınen aytmaq kerek, şimdi soñki vaqıtları öyle, yani öyle inkişaf ete bütün şey. Yani menim ömürimde de eñ esası bu internet, bazı da televideniye, olarnen qullanam, olarnı baqam, gazetler ve mecmualar işte ekinci planğa keçti. Ne içün? Çünki vaqıt az aslında. Yani böyle gazet alıp, oturıp onı oqumağa şimdi öyle vaqıt yoq. Em de. Şimdi bu gazetler ve mecmualarnıñ çoqusını internette oqumaq mümkün, onıñ içün er bir şey böyle internette keçe, yani vaziyet öyle. Siz ne vaqıt özüñiz añladıñız bu qırımtatar tili ana tilimiz olğanını ve er yerde, demek, oquşta olsun, evde olsun, dostlarıñıznen olsun, ana tilinde laf etmek kerek olğanın ne vaqıt duydıñız? Aslında da, işte bu, bu vaqiada gazetler, bizim milliy gazetlerimiz, Qırım gazetası, Yañı dünya gazetasınıñ büyük rol oynadılar. Çünki men mektepte olğanda, doğrusını aytsam, onuncı sınıfqa qadar aslında evde de, dostlarımnen da rusça laf ete edim. Anamnen babam olarğa, olarnı da söylemek kerek, olar basqı ete ediler, yani evde iç olmağanda biznen, biznen qırımtatarca laf etiñiz dep, amma episi bir, yani böyle tenbellikten, bazı böyle şeylerden rusça laf ete edik. Amma onuncı sınıfqa kelgen soñ bir şey deñişti başımda, duydım, yani qırımtatar olğanımı böyle Duydım ve onıñ içün başladım tırışmağa, yani tilni ögrenmege. Aslında da mektebimizde qırımtatar tili dersleri bar edi, amma olarğa böyle ciddiy yaqınlaşmay edim ondan evel. Yani onuncı sınıftan soñ em derslerge, em de gazetlerni çoqça oqumağa başladım ve evde de tırıştım laf etmege, endi anamnen, babamnen, yaqınlarımnen qırımtatar tilinde ve bu vaqıt Tan soñra işte em de tilni ögrendim, bayağı işte gazetlerden oqup, ondan bayağı bir şeyler ögrendim. Şimdi mına qırımtatar tilini qayda qullana bilesiñiz ve bilem ki, şimdi yaş ailesiz, ömür arqadaşıñız bar. Ailede olsun, bile siz kibi yaş aileler qırımtatar tilinde qullanamı, laf etemi, özara olsun evlerinde bile beraber eki-üç yaş qoranta toplaşqan nasıl tilde laf eteler? Qorantalara bağlı. Bizde aslında biz evlengende ömür arqadaşımnen beraber em qırımtatarca, em rusça laf ete edik qorantamızda. Amma bir böyle bizde bir böyle laf oldı, dedik, eger balamız olsa, yani evde tek qırımtatar tiline keçecemiz, balanen de öyle laf etecemiz, çünki balanı öyle terbiyelemek kerek. Yani biz alıştıq, östük böyle cemiyette, em rus tili, em qırımtatar tili qarışıq bir cemiyet bar edi. Amma dedik, yani yañı nesilni başqaca tenbiyelemek kerek, onıñ içün Bizde de endi qaideler deñişti, yani balamıznen, dört aylıq balamız bar, onen qırımtatarca laf etken soñ, endi öz aramız da qırımtatarcağa keçemiz. Sağ oluñ, Dilâver bey. Mana şimdi telefon açqan seyircimiz bar, diñleyik sizni, buyurıñ. Selâm aleyküm, diñleyik sizni, buyurıñ. Alo. Alo, diñleyik sizni, aytıñ. Men aytmağa isteyim, mına, yañı Rossiyanıñ qanunları boyunca ana tilimiz sovsem ağır vaziyette. Mekteplerde ders mına yoq, keçirdiler vneuroçnaya deyatelnost formasına. Lâkin mına sağa ders keçmey sabiyler. Bütün vaqıt altıncı, yedinci dersten soñ qalalar. Yapalar, anda türkü yırlaylar, şiir ögreneler, onen keçe ana tili. Pek ağır vaziyette qaldı tilimiz. Çoq sağ oluñ. Subetimizni devam etemiz. Mına, bilemiz ki, şimdi vatandaşlarımız da ayta, böyle tilimiz ağır alda bulunmaqta, böyle vaziyeti, ögrenilmek vaziyeti. UNESCO qırımtatar tilini coyulğan tiller cedveline kirsetti ve Coyula bilgen havfta buluna şimdi tilimiz. Sizni bu raatsızlaymı vaziyet? Elbette, amma biz, baqıñız, biz endi o qadar yıllar devamında Qırımğa qaytqan soñ ve soñki vaqıtlar devamında er, er sene öyle aytamız, yani tilimiz coyula, endi UNESCO cedveline kirsetildi. Ne yapmaq kerek? Menimce ve bizim, işte, menim qorantamnıñ misali onı köstere, yeni nesil endi başqaca baqmaq kerek. Yani er bir qoranta, yani olar öz ara rusça laf etseler de, çeşit türlü sebeplerden laf etsinler, amma balaları olğan soñ esalet qırımtatar tiline keçmek kerek ve böyle yañı nesilni büyütmek. Çünki ondan soñ tek bu yaş nesil, yañı nesil, yani doğru añlağan, o qırımtatar tilini balalıqtan duysa, balalıqtan laf etse ve añlasa, bu normal bir şey. Anasınen, babasınen, yaqınlarınen qırımtatarca laf etse, tek bu vaziyet ne deñişecek. Yani. Böyle, men bilmeyim daa nasıl, yani er bir insannı basqınen qırımtatarca laf et desen, men bellesem bir faydası olmaz. Sağ olun, mına kene de daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñ, diñleyik sizni. Selâm aleyküm, aytıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aytıñız. Alo. Alo. Aytıñız, diñleyik sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam gecileriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñ. Bağçasaray rayonından Tal Badraq köyünden telefon açamız. Yüreklerimiz tolıp taşıp kite ana tilimiz aqqında laf etkende. Şimdi de bir-eki satır aytmağa isteymiz. Dünyada er şeyniñ qıymeti ola. Ana tilimizniñ qıymetiniñ yoqtır ölçüsi. Ayatnıñ qaç çeşit zeyneti ola. Ana tilimizniñ, ana toprağımıznıñ yoqtır ölçüsi. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñ. Er vaqıt men cevaplanam. Aytıp keldim, aytarım, doğğan yerim Yeşil Ada. Men qırımlı tatarım. Tatar demek, temiz vicdan, iradeli bir halqtır. Bizge Qırım qannen, cannen qazanılğan bir aqtır. Yaban yerde yat sayılğan, sürgün olğan tatarlar, unutmañız, bu dünyada bizlerde de Vetan bar. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñ qoşulğanıñız içün. Çoq sağ oluñ. Bayramlarıñız hayırlı olsun. Efirimizni devam etemiz. Şimdi bir meraqlı izaatnı diñlemege teklif etem. Bu insan matbuat vastaları esasında ana tilini ögrendi, inkişaf etti, soñra ise ATR telekanalında, Meydan radiosında çalıştı, em de Lâle telekanalında çalıştı. Şimdi ise tek o mezun, Ankarada oqumaqta. Keliñ, onıñ izaatını diñleyik. Birinciden, ana tilimizde, bizim ailemizde qonuşmağa başladıq. Bizim qartana-qartbabalarımız bu müitni bizler içün yaratmağa tırıştılar. Çünki olar, ebet, bileler, meşaqatlı yollardan keçken soñ, Ana tiliñizni, ana tiliñizni bilmege kereksiñiz ve bu tilde laqırdı etmek zarursıñız. Er vaqıt bunı hatırlata ediler. Lâkin biz şivede qonuşqan edik. Ya da iç olmadım, mına, balalar bağçasına barğan soñ, biz rus sözlerini de qoşmağa başladıq. Bu pek tabiy bir şey, men öyle tüşünem. Amma bu şiveni bilmege azlıq ete, mal, afsus ki, şive azlıq ete. Soñ, işte, edebiy tilni bilseñ, daa da qolay ola. Daa da güzel ve, ebet, sen soñ akademik bir tilde laf etmege, laf etmege başlasañ, sen öz halqını daa da güzel temsil ete bilesiñ. Çünki tilni edebiy şekilde bilmege kerek. İşte bu edebiy tilni ögrenmek içün maña matbuat vastaları yardımcı oldı. Birinciden, er şey Meydan radiosından başlandı, 2005 senesinden berli. Şimdi biz Hayırlavlar programmasına telefon açıp, qırımtatar tilinde laf etmege tırıştıq, soy-soplarımıznı hayırlamaq içün. Biz aslında evde de laf etmege başladıq. Ebet, belli bir şive bar edi. Men Körbek, Körbeklim. Körbekülde doğuldı menim dedelerim. Ve belli bir şivede laf ettik. Soñ, Meydan radiosına kelgen soñ, biz endi edebiy tilni eşitmege başladıq. Daa çoq edebiy tilde laqırdı etmege tırıştıq. Güzel ki, matbuat bar edi, biz de anda kelip, ocalarnen beraber bir şeyler ögrenmege başladıq. Şimdi, aslında, matbuat vastaları tillerni ögrenmege yardım ete. Ve farq etmez, bu rusça ola bile, bu inglizce ola bile, ya da başqa bir, ya da başqa tiller, fransızca da ola bile. Şimdi eger qırımtatar tilini unutmamağa ve onı inkişaf etmege isteseñ, gazetalarnı oqumağa zarursıñ. Bunı ocalarımız da ayta. İşte, ocalarımnı diñlep, men de öyle yapmağa tırışam. Ya da bugün Biz talebeler, biz gençler birazçıq daa tenbelmiz, öyle aytmağa mümkün, er vaqıt öyle. Ve biz ve biz daa çoq seyir etmege sevemiz, ya da diñlemege sevemiz. Oqumağa vaqıt tapmaymız, ne içündir. Ve er vaqıt elimizde telefonlar bar, ya da bilgisayarlar, bilgisayarlar bar. İşte biz daa çoq seyir etmege sevemiz ve onıñ içün Çeşit türlü videolar, kinolar, meselâ, filmler aytam, ya da, bilmeyim, daa çoq filmler aytmağa mümkün. Biz programmalar bar, ATRde seyir etemiz, Lâlede seyir etemiz. Ne qadar çoq bularnı seyir etsek matbuat vastalarınıñ yardımınen, o qadar çoq bizim tilimizni inkişaf ete bilemiz. Men daa mektepte oquğanda menim ocam, qırımtatar tilinden bir ocam, Şevhiye İdrisovna, o aytqan edi, Dostlar, siz şimdi qırımtatar tilini ögrenseñiz, güzel bir seviyede, edebiy bir seviyede, siz tasavvur etip olamazsıñız, siz ne qadar tilini, siz ne qadar tillerni añlaycaqsıñız. Şimdi türk dünyasınıñ tillerini aytqan edi bizge. Em üzbeklerni añlarsıñız, türklerni, azerbaycanlarnı, er kesni daa da qolay añlarsıñ. Şimdi türkçe ögrenmege maña, menim içün daa da qolay oldı. Ya da şimdi başqa memleketlerden, anda da Asiyadan kelgen dostlarımnen men daa da qolay qonuşam. Maña birinci Böyle bir sualni bereler, Sen qaysı tilde laf etesiñ anda, Qırımda? Siziñ ana tiliñiz barmı? Men de birazçıq böyle eyecanlanam, açuvlanam, deyim, Ebet, bar. Er bir halqınıñ bar, bizim halqımızda da bar ana tili. Amma biz iç eşitmedik, kim laqırdı ete, qana laqırdı et baqayıq. Ve güzel ki, men bu tilni ögrendim, bilem. Em ailemden, em matbuat vastalarından ögrenem. Bilmese edim, men eyecanlana edim, birazçıq dostlarıma añlatamayıp, ya da ne içün olarnıñ halqı menim halqımdan daa da mı güzel, nasıl olacaq? Şimdi men bularnı tüşüngen soñ, em özümizniñ kelecegimni tüşünem, menim balalarım da bilsin demek. Olar da añlatsın soñra. Güzel ki, bu matbuat, matbuat vastaları bar. Çünki ayatımda pek büyük bir isseni qoştılar. Bekim, ebet, çalışqan, çalışqanım içün anda, dostlarımnen beraber, ocalarımnen beraber. Lâkin ekinciden, bizni seyir etken insanlarnı da tüşünem. Bizni diñlegen insanlarnı da tüşünem. Olarğa da büyük bir fayda olğandır. Men insanlarnen qonuşqanda, olar aytalar, işte, Küneş nurları programmasında ya da Balçoqraqta, umumen zamanda olsun, biz çoq sözlerni ögrenemiz. Şimdi men tevsiyeler bermege birazçıq utanam, lâkin özüm tecribemden aytmağa aytmağa isteyim. Eger siz ana tiliñizni ya da, yahşı, başqa bir tilni ögrenmege isteseñiz, eger ana tiliñiz birinciden, öyle tüşünem, o daa da müim, o tilde laqırdı etmege kerek ve o müitte yaşamaq kerek. Amma güzel ki, biz o müitte yaşaymız, Qırımdamız, Vatanımızdamız ve biz bu müitniñ qadrine yetmege kerekmiz. Ve işte ailemizde, bizim dostlarımıznıñ arasında, ocalarnen subetleşkende ana tilimizde subetleşeyik, öyle tüşünem. Ebet, men de başqa tilde subetleşem, ne rus tili olsa, ne ingliz tili ya da türk tili, farq etmez. Lâkin unutmañız, iç olmadım ailemizde laf eteyik, men öyle tüşünem. Soñra işte bu tilde şimdi, çoq şükür, kitaplar bar, gazetalar bar. Programmalar bar televizionda, filmler bar, olarnı da seyir eteyik. Ve daa doğrusı, şimdi bunı da qayd etmege isteyim, multfilmler pek büyük bir isse qoşa. Ve, meselâ, biz ingliz tilini ögrenmege istegende, biz, işte, multfilmlerni seyir etmege başladıq. Öyle tüşünsek, 20 yaşındamız, ne multfilmler qaldı, ya da bu pek o qadar bizni eglendirmey. Lâkin pek faydalı. Men bunı añladım, multfilmler pek faydalı ve ana tilimizde dünya qadar filmler bar şimdi. ATR telekanalı ve Lâle telekanalı bunları, bunlarnı tercime etti. Aysa biz bu fursatlarnı qullanayıq, bizim boş vaqıtlarımıznı bularnı seyir etip, ana tilimizde seyir etip keçireyik. Şimdi er bir insan ayatında, ebet, belkim az olsa da, şimdi internet bar çünki, ebet, televizornı seyir ete, radionı diñley ya da gazetalarnı oquy. Bunsız olmaz. Bu ayatımızda pek büyük bir qısımnı ala. Ve amma bu matbuatlar bizim ana tilimizde olsa, tüşüniñiz, ne qadar daa da faydalı olur. Ya da mına biz şimdi universitette oquğanda bizim professorlarımız, işte bizim ocalarımız bizge ne ayta? Siz bütün bu matbuatlarnı işte daa çoq ingliz tilinde qullansañız, şimdi siziñ inglizceñiz daa da yüksek seviyede olur. Yahşı, ingliz tili de bar, amma birinciden ana tili bar. Ana tilimizde laf etmege kerekmiz. Bu, bizim ana tilimiz olğanı içün, işte, biz kelecegim, kelecek degip, demek bizim ellerimizde, Vatanımıznıñ kelecegi. Til olsa, halqımız da olur. Mına böyle Türkiyede oquğan Ediye Katamannıñ izaatını diñledik. Evelsi ise o ATR telekanalında, Lâle telekanalında mühbir olıp çalışa edi. Şimdi ise Dilâver beyge sualim bar, nasıl etip halqımıznı uyandırmaq kerek te ana tilinde laf etmege başlasın, öz ara olsun, diger yerlerde olsun? Aslında da bilesiñiz, bu ana til mevzusı tek tilge bağlı degildir, aslında bütün halqqa bağlı. Şimdi bilemiz, halqımız pek ağır vaziyette. Tek til meselesinde degil, başqa çeşit saalarda da vaziyetimiz pek ağır ve halqımız pek bölüne. Onı köremiz ve öz ara, öz ara endi böyle bir çoq böyle. Fitneler ola. Onıñ içün bu bu fitnelerden keçmek ve halqımıznı birleştirmek, bir yerde toplamaq içün ana tili, qırımtatar tilimiz bek pek büyük rolni oynay. Ve eger bir adam Qırımda yaşasa, başqa bir yerde yaşasa ve özüni men qırımtatarım dese, bunı bir bir da bir şeyden isbatlamaq kerek. Ya nasıl isbatlaycaq, qırımtatarnı bilmese, yani dinden bir bilgileri olmasa, qırımtatar tarihinden bir şey bilmese, nasıl qırımtatar? Demek, eger bir adam özüni qırımtatar saysa, tilni bilecek, tarihnı bilecek, medeniyetini bilecek ve öz halqnıñ dinini de bilmek kerektir. Çoq sağ oluñ, Dilâver bey, studiyamızğa kelgeniñiz içün. Efirimiz bilen qısqaçıq şimdi, daa efir amma devam etecek, musafirlerimiz daa olacaq. Sizlerge hatırlatam, studiyamızda jurnalist Dilâver Saidahmedov oldı. Çoq sağ olsun efirimizge kelgeniñiz içün. Keliñiz, birlikte olayıq, ana tilimizni laf eteyik, ana tilimizni inkişaf eteyik. Ana tilimiz olsa, milletimiz olacaqtır, milletimiz olsa, inşallah, bizim devletçiligimiz de olacaqtır. Efirimiz bitmey. Şimdi bir qaç daqqadan Elmaz Asanı bu studiyada qarşılañız. Körüşkence.